Tiya vengê Wendexanedê Kormişkanî, Îsweç, Stockholm. Veyndayox û vengdayox Koyo Berz. Şarê ma yo welatheskerdoxo bi rûmet û ercaye. Wendox û nuştoxê demokratê ercayey. Dost û embazê fedakarê hewldayoxî. Way û birayê delalê qedir û qîmetî. Goşdayox û temaşekerdoxê ezîzî. Şima heme xeyr ameyê programdê Vengdê Zazayanê Wendexanedê Kormişkanî. Verê heme çî ez posena ke programê ma weştê şima şiro. Verî ki dest bi programdê xo bikera, şima hemini rê silamanê xo yê german, ê dostîni, ê birayîni rişena û her wext ganweşey û kêfweşeya şima wazena. Ma vato sloganêdê ma esto. Ma do ney vernîda programî de vajê. Veng û vazê ma. Zazayan Diyarbekir de, Sêwregi de, Dêrsim de, Çolig de, Çermûg de, Xarpêt de, Erzingan de, Alduş de, Varto de, Palo de, Hinis de, Sêwas de, Qoçgirî de, Hanî de, Lîce de, Tekman de, Zara de, heme ca de, heme ca de Anatolî de ez a, ez esta. Zazayan, şarê do qadîmê na cografya, kehanê na Mezopotamya ya. Vanê dinya nay wina bizano. Qe wextê de kes xo rê girweynayene û xoverdayena beno wahêrê dezgandê xo, şareyda xo, kameyda xo. Kes pa bi ziwandê xo ya qisekerdena, nuşnayene û wendena beno wahêrê û hakimê ziwandê xo. Kes nê wirnan bi vervistena, ravey berdena xo û şarê xo dano qebulkerdene. Nê nêbê ke şarê kesî jî qebul nêkeno. Bê nîna ray û çarena çinî yo, hêç o. Kes kesî qebul nêkeno. Yanî kes do bi namedê xo ya, kameyda xo ya, ziwan û kulturdê xo ya xo bido qebulkerden ke biso şar bo. Nê nêbê kes hêç o, çîyê nîyo. Şima heme nay rind zanê ke ma qe wextê de xemdê tirkan de nêbî û înan ma nêgirotî pîyase. Vajê, rojê de rojan ma girotî pîyase. Yan xemê înan bî, nê zazay estê, nê lingan ver şinê, ziwanê ci yo mireno, to rê vajan qet. Bê xo rê karardene, destirma kerdene, înan rojê de rojan ma şar nêdî û şar qebul nêkerd. bê ma Zazayan înan heme qebul kerdî. Ma zî bi vatenandê Kurdan a Kurd hesibnay. Kerdenê Tirkan, vînayenê Tirkan, kar ardenê Tirkanê hember şardê Zazayan werte dir ê. Çiman vero yê. Kes nêşeno na juwerî înkar kero. Demo ki kes nê çîyan vano, kes beno xirab, kes beno bölücî, kes beno terorîst. Çend na cografya ser o heqê Tirkan û ê bînan esto, hend jî heqê ma esto. Na cografya ê ma hemin a, ma şarê qadîmê na cografya yê. Wahêrê Mezopotamya yê. Ma çi wext emrê înan ay ardî ca, ma ci rê rindî bî. Tacê seredê ci bî. Demo ki ma emrê înan nîyardî ca, zê înan nêkerd û înan rê ters kewtî, o wext înan zê hergi finan terteley viraştî û ma qetil kerdî. Semed, qandê ki ma emrê înan, vatenê înan ca nîyardî. Rocêdê rocan nêverda ma serey xo hewa dê û vacê ma Zaza yê, ma şarê na cografya yê, şarê qadîmê Anatolî yê. Nêverda. Nêverda ma nefes bigîrê. Newe jî o mentalîte, a raya înan, kurdan înan ra dewr girota û ê çîyan newe kurdîyê ma rê vanê û nêwazenê ma serey xo berz kerê û vacê ma Zaza yê. Şarê do xo ser ê. Nêverdanê. Qebul nêkenê. Tehamulê ci çinî yo. Bar nêdanê. Ewro bahdê tirkan îcazey ma, fermanê ma kewto kurdan dest. Êyê wazenê no fin ê fermanê ma îmza kerê û vecê. Semedo ke ma şarê Zazayan nêbê, şarê înan bê. Kamcî şarî nê çîyê winasênî kesî rê kerdê? Tirkan bi serrana ke no nezdî 100 serr vêşêrî yo zî eynî çîyan kurdîye kenê. Tay jî vanê, ya no qederê ma nîyo. Na zalimeya ma rê bena, xedareya ma rê bena. Qederdê ma de una nênuşneyao. Nêvato dest ra dest tim bivirno û kole bi, destirma bi, kardest bi. Homay çîyê de wina îmza nêkerd. Nêvato. No qeder nîyo. Yanî semedê ma Zazayan viryayene, dest ra dest virnayena, demo ki ma destandê Tirkan bin ra bireyê, no fin ma do destandê Kurdan bin kewê. Hal no hal, ray na ray. Semed no semed bo, semedê ma Zazayan çîyê do newe û viryaye çinî yo. Yanî fina ma do ê pirênê xo yê kihanî xo ra dê. Heta ewro ma Tirkê Tirkan, ewro ra tepeya ma do Kurdê Kurdan bê. Vacê, destê xo ujdandê xo ser nê û raştey vacê. Vacê winî yo ya winî nîyo? Eger na wina nîya, winî nîyo se vacê ko tîyê zûrî kenê, tîyê bohtanî kenê. Ez qet kesî rê, şarê rê bohtanî nêkena. Heme çî, heme çî werte dir o, akerde yo. Çiman vero yo. Zey şiqa rafîneya o. Madem hal no hal o, semedê çiçî ma yê huwey înan danê her ro? Semedê çiçî ma yê erdê xo ramenê? Madem ma do tey çîyê nêkarê, alemê ramiteni çi rê? Ma yê sîyerê veng erzenê, ak ma yê kenê, ma yê qolê xo tewnenê. Zewbî çîyê çin yo. Di nê çîyan de, nê dawan de, nê rayan de hendê misqalê faydey ma, karê ma, qezencê ma çinî yo. Nê rayê ke ewro ma yê ramenê, ma yê benê poçi, benê destirma, benê kardest, benê robot, benê rotox, nê rayan de nan çinî yo, qezencê ma çinî yo, şareya ma çinî ya, qebulkerdeneya ma çinî ya. Nay wina bizanê. Kitab ro dê. Xo bitewnê, hesab ro dê. Bivînê û bizanê. Çi kayê yenê kaykerdene? Çi dep û dolabîyê doş benê? Û ma ser çi hesabîyê viracênê? Û çi dezgeyê roneyênê? Hesab kerê, kitab ro dê. Ew no dem de unasîn de mîleta şina aşmî, xwu rê aşmî de geyrena ca peyda kero. Uja de ca war bo. Ya ma, ma yê hewna herdê xo rê vanê ço, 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 ço. Ez vana qey ma heme meqsedê kurdan û semedê ê kardenandê înan weş fehm kenê. Ka êyê ma ra çiçî wazenê? Vanê ma bizanê ka ê do ma kotî de semedê xo kar bîyarê û xo rê qurban kerê. Bes nêbi hendayê serrî tirkan ma kerdî qurban. Ma xo kerd warî, kerd bêsî, no fin jewna ma qurban kero. Vanê ma bizanê ka ê do ma kotî de semedê xo kar bîyarê û xo rê qurban kerê. Bahdo jî ma rê serevde kerê û vacê, şima heta ewro xo rê se kerd? Çi dezgeyê xo viraştî? Çi hereketê xo viraştî? Çi partîyê xo viraştî? Do vajê heme çî ma kerd. Ma sere hewa da. Ma lej kerd, ma merdî, ma bedel da. Zazayan çîyê nêda nînan mîyan. Do bewnî wertedê çimandê ma ra û ma rê serevde kerê. Ê kenê jî. Tirkîye nêvanê Tirkîye yê Tirkan a. Meştî Kurdî do jî vajê. Kurdîstan ê Kurdan o. Muhr o. Muhrê Sultan Suleymanî yo. Kam piro do ê ey o. Ne xemê tirkan ne jî xemê kurdan Zazay nîyê. Zazay xemdê înan de nîyê. Ê rocê de rocan Zazayan nêfikirîyayê û înan rindeya Zazayan nêwaşta. Semedê înan Zazay her wext bindest ê. Bindestê înan ê, kardest ê, kardestê înan ê, destirma yê, destirma înan ê. Û vanê her tim înan rê peyetîn bikerê. Poça înan bê. Tifinga înan biçarnê. Waştenê înan ê yê ke Zazayan her wext semedê xo kar bîyarê û bidê xo dest a. Zazay bîyê vinî, asîmile bîyê, merdê, qetil bîyê, xemê înan nîyo. Ê misayê her tim Zazayan xo rê kar bîyarê û înan sera xo rê sîyaset bikerê. Tirkan jî, Kurdan jî her wext, her dem, her saete waşta ke Zazay vinî bê û înan ser o bîrê hesibnayene. Ê jî gorey fêldê xo, gorey emeldê xo, gorey zerrîda xo înan kar bîyarê. Winî mewnî rê vatenan. Ziwan de esta çin yo. Her kişta doş beno. Winî mewnî rê, mewnî rê vatenandê înan. Tarîx de qe hendê misqalê Tirk û Kurdî Zazayan de raşt nêbî û hendê misqalê rindeya Zazayan nêwaşt înan. Dinya heme ney zano. Çirê ma nêzanê? Ê hewna hewna wazenê Zazay vinî bê, yan jî înan ser o bîrê hesibnayene. Înan her tim kerdenê Zazayan, serehewadayenê Zazayan, şehîdê Zazayan xo ser o hesibnay û gonîda înan ser xo rê sîyaset kerd. Fek bi ziwa, nika jî xo rê ma nerm nerm bi şehrêna şirê, eya tepeya fina nuqtanê bînan de qisekerdena xo biramê. Şima zanê. Tenya ez nê. Şima zî ziwan û şareyda xo rê deyndar ê. Ez o tay bo jî, yanî gol ra, dol ra, koçik koçik bo jî, koçikê de çay çay bo jî, ez o gêna kena vila. Şima jî deyndar ê. Şima jî vanê vila ke. No deyn tenya ê mi nîyo. Ê Ehmedî nîyo, ê Mehmedî nîyo, Elî nîyo. Ê ma hemin o. No bar jî ê ma hemin o. Bi nobeta yo. Vizêr mi barê xo hewa da, ewro jewna do hewa do, meşt jewna do hewa do, meştêrî jewna do hewa do. Bi no hesab. Bi no hesaba ma bişê serkew. Nika wextê de mi kasetê da bol, bol, bol kihane kewt mi dest, ma goşdarê kerd. Ez winî texmîn kena, yanî ya kişta Madenî ujanan de heme bîbî, tay cinêkî vanê, cinêkê bi emrî. Mi jî îna ra, yanî çend qiteyê ci çi, ê jî weş, yanî bol bîbî kihane. Di qitey wina, ci weş nîyameyê aşnawitene, zelal nêbî, kaset xerpîyabî. Mi jî îna ra, yanî a şop ra şîya, mi je şeherê kerd temam. Yena. Teyri perena yena, teyra Aldûşî. Per fînena dar, deşt, kaş û kuşî. Harîyê gonî rijnenê, bîyê serweşî. Har bîyê dolê zalimanê Berdûşî. Teyri perena yena teyra wesarî. Şanena xo ver mirîçik, teyr û tûrî. Ma nêzana kotî ra amey nê harî. Nê wardê ma de bîyê belay serrî. Teyreki perê amê teyra warway. Va hewn di mendê bizanê Zazay. Bêrê ma şirê înan serî ser nê pay. Çirê ki înan ra bî Tirk, bî Kurdî tay. Teyri perena yena teyra Çermûgi. Eskerê Rûmî har bîyê zey delvergi. Qerşûnî varnenê ma ser zey torgi. Ê tim şarê ma pa kişenê zê kergi. Teyri perena yena a teyra qerqûşî. Şanena xo sênî ver pûş, kaş û kûşî. La, la bî belay seredê ma nê Berdûşî. Heme kiştî qeç û qûl, waşte û dergûşî. Qerqûşi perena yena qerqûşa mêşî. Ma rê bî belay serî zabit û çawişî. Tepiştî û berdî xort, waşte û waştî. Va wirna çimî bivicîyê zalimê şaşî. Teyri yena ûna teyra xeber ardene. Dûrî ra ana bizanê a xebera xirabi. Vana xorto de hadê bê bicanqini. Zanî eskeran nayo pa dewa xirabi. Qerqûşi perena a qerqûşa wesarî, şanena xo ver heme teyr û tûrî. Leza biremê êyê yenê eskerê harî, êyê zê şeytanîya pirpiznenê perrî. War û weşey di bimanê. Zek mi va, di qitekê werdî winî vatbi, yanî teyr ra, teyr yena, nêza, ey îna mi het vatê teyr yena, teyra mûşî, per fînena kaş û kûşî, çimî korî bê nê baş çawişî. Ewin di qiteyê ci bî, mi jî ey ra winî na şeher veti. Nê hewt heşt qitey kerdî pirrî. Winî çend qitey? Jew, di, hîrê, çehar, panc, şeş, hewt, Heşt, heşt, heşt tey. Ma wetya jûna jî ma biwanê. Mi rê vac. Bê, bê mi rê vaci. Vacê derdê xo. Bizana qe kamî yê dişmenê to. To xo wişk diskinawo o birsiro, tîyê tim winênê çorşmey xo. Werzi, werzi xo ser deza, hadê ray kewi. Rocê, rocê vinderdeni nîyo, nay bizani. Bê û xo teslîmê ê geman meki. Semedê xoserey bê gamî ravey berzi. O ki to sere ra girot o aqilê to, agêri bê rayda şar û welatê xo. Embazîyê pawenê amyayena to, lej kenê biki semedê şardê xo. Destan bin di naleno şarê Zazayan, to xo eşto virarda hewn û xeyalan. Hadê bê xo ver bidi zey camêrdan. Bizani no yo ar, rûmet, şeref û şan. Vernî bivîni bew şaro bîn çi hal dir o. Semedê vernî vaci çiyêdê to esto. Ûna no çi hewn û xeyalo to tepişto. Viradi a poça şarnay. Hadê, hadê bê a xo. Bê, bê hesab ki vaci no çend sey serr o. No şarê ma yo, ûna destan bin di naleno. Bew welatê ma hewna, hewna bêname yo. De vaci ma na jû ma rê şerm nîyo? Werzi, werzi deza, hadê bivicî o xewle ra. Bê xo, bê xo bişidêni, bê ma şirê na ray ra. Vanê kes nêşermayo şareyda xo ra. Fayde çin yo ma rê Tirk û Kurdan ra. Deza zanî bizani o birsi birsî to nîyo. Semedê çiçî to xo diskinawo eyro? Diskinawo eyro piro. Vaci, leco ki tîyê kenê, o lec ê kê yo? Semedê coy kam do bîro xelati to do. 2005, 03, 04. War û weşey bim. Nika nêzana, belkî inê nesilê ma newe pe vêşî nêzano gel. Hemin ama dewicî bol weş zanê. Di cînsê kutkan esto. Cînso bênamûs o. Ka îna şima rê vaja, ê kam yê, yanî ê kutikê bênamûsî çiçî ra bênamûs ê? Şima heme rind zanê ke di babet kutikê zaf bênamûsî estê. Bê lawayene û veng hêriş berdene çîyê de ci çinî yo. Yanî ê kutikan de, haran de bîna ra 10 qat, 20 qat vêşî lawenê û vêşî hêriş kenê. Ama netîce fis. Jew, tay cînsê kutikan esto. Herunda xo de mêl benê. Demo ke jew do xerîb, jew do nêsinasnayî vînenê, vînenê ravêreno, hima herunda xo ra kenê hew hew. Lawenê, lawenê, lawenê. Winî lawenê, winî lawenê, kenê xo bûrê. Jû jû fini jî werzenê xo ser. Halê hêriş kerdene gênê. Dindanan qîrçinenê. Poça xo kenê berz. Bêaras, bênefes şanenê a poçi û lawenê. Ti vanê nika do bîrê, bîrê mi lete lete kerê û bûrê. O hal. Ê kutikê dindangoninî. Labirê wexto ke ti mezgê xo kar anê, yanî mezgê xo, aqilê xo kar bîyarê, xo nêxerpinê, yanî tersan ver hereketê do himi nêkewê, nêlûnê û asteyê berzê ci ver, o wext kêf tê îna rê, kêf çinî. Ê hima bi dindanana şinê pira. A poça xo ya berz kerdê, ronanê, diskinenê xo ro û ê estî koçenê. Koçenê. Tay merdim jî estê zê înan. Demo ke kes çîyê vano, çîyê nuşneno, çîyê ano ziwan, hima zê ê kutikana lawenê û hêriş anê kesî ser. Se beno? Hergi wext tewredê xo de esteyê peyda kerê. Demo ki lawenê, xeyrdê xo çekerê ver, wa xo rê bikoçê. Ez vana ki çîyê esto. Yanî heqê her kesî esto ki raşteya xo vajo, şareya xo, heme çîyê xo biyaro ziwan. Ê madem ez o raşteya xo ana ziwan, çirê tay-tayê lawenê? Wa vajê ki yaw nê, nê, no, wina, wina, ewa bîrê ma bîrê hemberê pê rî bi rî. Hember pê. Ez ci rê vaja. Anka cor de mi o nuşteo ki va, ê wirna şara ma kar nîyardê. Destê xo vîcdandê xo ser nê. PKK mîyan de xortê Zazayan çinî yê? Hereketandê Tirkan mîyan de xortê Zazayan çinî yê? Estê. Ê hereket hereketê min ê. Mi rê faydeyê înan esto. Ê nameyê mi jî qebul nêkenê, şareya mi jî qebul nêkenê, ziwanê mi jî qebul nêkenê. Ney de zûr esto. Çirê lawenê ê yê? Ya vanê, vanê ziwanê ma kilît kerê. Ti vanê qay nakê ma înan ci kerdo. Wazenê ma tim kontrol kerê. Ma bişermayê ya. Zerarê ma şima rê çin o. Ma kes parçe nêkerdo. Ma kesî rê neheqey nêkerdo. Ma kesî rê neyarey nêkerda. Kesî rê dişmeney nêkerda. Kes înkar nêkerdo. Hendê misqalê zerarê kesî rê nêbî. Ma yê vergîyê xo danê, eskereya xo kenê, gorê qanûna îtaat kenê, heme çî kenê. Na cografya de. Wexto heqê mi jî esto. Yanî ez wexto ke vana ez Zaza ya, ez sûcdar bena, gunakar bena? Nê, çirê? Nika her kes gorê îtîqatê xo destanê xo nêhewadano. Verê ci nêkeno vera azmîn, xo rê duayanê xo bi xo, îtîqatê xo nêkeno, keno. Çiçî wazeno? Xo rê, xo rê wazeno. Sifte xo rê wazeno. Ez o jî xo rê wazena. Ez o jî wazena. Ez jî wazena nameyê de mi bibo. Ez jî wazena ez qeçandê xo ya û embazandê xo ya û êganandê xo ya û ney û eya, Zazakî qisey bikera. Ha. No, no yo. Ê didine. Tay kutikê bênamûsî zî estê, demo ke jew do nêsinasnî vînenê, hima hêriş ramenê ci ser. Şima zanê ez hema şanşane hema nîna kena hadire û xwura na korona ma de taqet maqet çîyê nêverda. Yanî, pesnê xo nêdana, na heme ma vajê ewro nuşnayê. Mi rê, çimkî mi ger tirkî wendo ama hendê nîmedê zazakî, nêşena tirkî binuşna. Ama îşte ma vajê tey, tabî tay qisê ma estê, ya nînê ma vîrî, ya ma nêzanê, ya kişta Çolîgî de estê, kişta ma çinîyê, kişta Dêrsimî de estê, kişta ma çinîyê. Çîyê de winî yanî ma vajê, kemeya ma o yo, ama kişta gramatîkî ra se ra se gramatîkê mi, minê mi şenik o. Hakimê ci ya. Hima hêriş ramenê ci ser. Winî lawenê, winî bi lawayena hêriş anê kesî ser. Ti vanê qey no se serr o veyşan û teyşan mendê, winî xo dirnenê, winî xo wenê. Labirê demo ki ti erd ra sîyê hewadanê û erzenê ci, ê hima çend ci de esto remenê, a sîyer dimi. Remenê, remenê. Remenê ki a sîyer, xo a sîyer resnê, hêriş benê no fin ay ser. To ra fek viradanê. A sî leyrî bena. Ê jî ci dimi vazdanê. Hele sîya zey porteqal bo, qilor bo, a şiro, o do hendê 10-15 deqa dûrî kewto ra. Demo ki resenê a sîyere, fekê xo akenê, dindananê xo qîrçinenê û jewser fek erzenê a sîyer. Ehmaq ê, nêzanê a sî werd nîya. Werd nîyo. Demo ki kewna ci dindanan ver, eger sîya çaqmaqî bo, sîya ma vajê verdê roy bo, verdê awan bo, verdê behrî bo, ê bol sert ê, bol bi quwet ê. Hima kenê bicawê û war kerê. O wext a sî dindananê ci tewnena. Çengê dindananê ci tewnena. Ê jî poça xo şanenê xo ver. Kenê nabêndê wirna lingandê xo yê peyênan û bi kuzayena pey de agêrenê. Îşte, tay tay merdimî jî zê ê kutkan ê. Demo ki ti çîyê vanê, çîyê nuşnenê, wazenê wa to bisinasnê, wazenê nêsinasnê, zê ê kutkana hêrişanê to ser. Bîle heq, bîle sebeb. Şima rê wasîyetê mi, herg wext wa tûnikandê şima de sîyê qilorinî bibê. Demo ki kutikê winîsînî lawenê û hêriş anê şima ser, xo bi înana qeres kewê. Ha, bi înana qeres mekewê. Çimî etizênê, batena şanena pê. Mekewê. Hember xo îna mevînê. Xo tûniki ra sîyê vecê û berzê. Wa hend şenê ci dimi biremê. Vazdê, xo bidirnê û bilawê. Şima zan, şima va, ya çirî, yanî, de merdiman û înana muqayese kenê. Nika tay estê, Bi raştey, ne bi zanayena. Yanî wexto ke ma zazakî qisey kenê, ê wazenê sabote bikerê. Zazakî qisey nêbo. Wexto ke ma tirkî qisey kenê, no fi ma rê kenê serevde, vanê, ya ma, ê bînî fehm nêkenê, şima tirkî qisey nêkenê, mi kenê. Wexto ti tirkî kenê, no vanê, ya, çî ti tirkî, pek ma ti vanê ti ez zaza, ziwandê xo zazakî. Yanî ti senî heme biker, meqsed meşxul kerê. Meqsed nêverdê kes xo rê programê virazo, xo rê çend qisanê xo vaco. Yaw pîyê mi, kar û barê şima ma yê. Wextê de zek mi va, 500 tene perra ez şiya polîstê tiyay. Yaw xo rê nengî çînayê, mi çî nuşnawo? Alaqê ci ê çîya çin yo, nengî çîne. Fekê înan zey nîna fek gonin yê. Pîyê mi, tîyê çîyê zanê, binuşne vajine, wila no wina, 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 wina ray wina ya. Ya tîyê çirê mi meşxul kenê? Ez o fikirê xo vana. Ti jî fikirê mi pûç ke, pûç ke, bê platformê de ma hemberê pê roşê. Kamê to yeno sewa bîro. Rîdê ci de vaco. Wa o jê mi vaco. Wa vajo, wele ti bölücü yê. Îspat kero mi kotî kerdo parçe. Çiçî kerdo parçe? İşbirlikçi ya vano. Ha, wa bîro, îspat kero. Ka dewlet mi rê se kerdo? Qurişê jî nêdawo. 20 tene kitabê mi esto, ez o nêşena çap kero. Hadirey, eynî amane çî wina heme çîyo mîyan di tam hadirey. Yanî tenya duzanê perrî do virazîyo û bideyo matba. 20 tene, tam 20 tene. Kes emel nêkeno, meşte hemi kera û ci rê perdê xo kera, şenê biwanê sewa jew bi jew zikir ci rê bikera. 20 tene. Çirê ya? Pîyê mi, çirê, çirê ma çiçî, çiçî ma rê wazenê? Ê merdimê ke xo rûçiknenê û demo ke ti çîyê vanê, çîyê nuşnenê û behsê dawada xo, şareyda xo, kerdenandê xo kenê û geyrenê heqdê xo, huqûqdê xo, ê jî zê ê kutkana xo dirnenê. Çend ci de esto lawenê û hêriş anê kesan ser. Ê jî zê ê kutkandê bênamûsan. Kesê bêqerekter, kesê însanê bêterbîye, bêehlaq, bêrûmet, bêşexs winî nêkenê. Ya nuştandê mi de kesî rê kufir çin o. Kesî rê neheqey jî çin o, ez o neheqeya xo ana ziwan. Kesî înkar nêkeno. Nêvana ya a wina wina no no no. Ez o vana ma rê çi çîyo beno, çi neheqîye benê, ez o îna ana ziwan. No wezîfeyê min o, deynê min o. Sifte goştarey kenê. Bahdo jî bi ziwanê do kesêk, yanî o karakter tey bibo, sifte goştarey kenê, bahdo bi ziwanê do paka, bêzûr, bêhîle, bêxurde, raşt, raşt van. Winî bo do. Fikrê xo nuşnenê. Yanî çirê kutkîn bikero kes? Ya Ma nanê kesî kesî dest ra nêgirot. Ma kesî rê quzilqurt nêvato. Ma raya kesî nêbirnayê. Ma qeçê kesî nêgirotê nêberdê koyan ser, semedê dawada xo nêdayê kiştene. Ma yê dawa şareyda xo, kameyda xo, ziwandê xo, kulturdê xo kenê. Nika Tirkî roşanê ci yê mîlî estê, bimbarek kenê. Ma jî na cografya de, ma jî înana pîya bimbarek kenê. Kurdî her çend Newroz Kormişkan ra jî vijyaya, bîya malê înan yanî, wina xo rê kerda roja xo ya mîlî. Ê Newroza xo bimbarek kenê. Pekî ma jî Kormişkanê xo bimbarek bê, yanî çimê înan do bivijîyê? Nê. Ê çirê? Hewtemal ê bînê ma hemin bikerê çarşembe û sîya. Ê xo ra rojê roşanê hecîyan û roşanê qurbanî, ê rocî, ê xo ra dînî yê, her kes o ki mensubê ê dînî û heme pîya bimbarek kenê. Ê roşanê çîyê do weş ê. Yanî ê ki tam heqîqî ma vajê ki tam heqîqî muslumanê heminê ê roşanan de wer danê mîlet, feqîranê çina danê pira, yanî her babet çî kenê. Ne sexteyî heminî. Bo çi weş. Pekî ma çirê, yanî çimê înan o ma ê ma rê bar nêdano? Nika beledîyê Diyarbekirî, yaw Diyarbekir ra sera 80yê ci Zaza we, asîmîle bîyo, kurdan kerdo, bîna kerdo, neyse. 11ê, 12ê, 13 qezayê ci yê, îna ra jew di tenê ci tena kirdasî. Ê bînî pêro Zaza yê. Lewheyê da Zazakî çinî ya. Ê Sêwrege. Ez şiya mi ci rê va yaw, mi va tera sera 50-60yê ci Zaza o. Yaw şima erebî hemi kerdo, şima hemi Zazakî çirê şima nênuşnawo? Ê aşewîyan de. A, va wina, hem embazê min o, min o, nika îstîfa kerd. Embazê min ê qeçkîn o. A resmê xo jî ma a roje embaz Ferîtî vaya o resm bidime, mi dacayî jî a şew kerdbî înternet. Ê meştêrê cendo bişîyayî uca ma wext abirnabî. Mi ci rê va, îna rê. Mi va bo etya de ma, çîyê ra fek nêviran. 2000 xortana tîya de mitîng virajena yena kêberdê beledî ver. Mi tîya de bi seredê xo ya kerd. Jew îna lajdê mi rê neheqey kerde. Werdek bi quwet bi da, ê amey ki piro de, ey da piro. Îna hemi kerd. Ez şiya partî vero mi va şiro açlix girewî. Heta ki mi ê polîsî uca ra sirgûn nêkerdî, mi hemine ci nêvirad. Çirê? Çirê yanî? He. Ya, qisûr mewnî rê, serê şima ma masna, ma amey peynîda programdê xo, heqdê xo rê wahêr bivijî. Kam laweno wa bilawo. Kam se vano wa vaco. Hey lajo, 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 bî derd xo mi rî vajo, derdê tu rezî lajo. Hey lajo, lajo, lajo. Hey keyna, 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 tu nîdon malê dinya, cigêr mi tu r helîya, mi tu ser aqil perna. Hey waştî, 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 Homay ti rind vêraştî, ti pê qelemêk taştî. Hey waştî, waştî, waştî. perseno halê ma, ti hîn key yena key ma. Hey lajo, lajo, lajo. Bî ez derd xo tu r vajo, derd mi rî bibi lajo. Hey lajo, lajo.